'alal muhiqqi minal muta'adiyaini wa yusni 'alaihi fi ghaibatihi wa fi hudurihi wa baina yaday aduwwihi. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Jikalau menakal ianya seseorang akan kalam tiap-tiap yang satu daripada keduanya, dua orang yang bermusuhan kepada orang yang lain, fahuwa dzu lisanaini, maka bermula dianya seseorang itu yang mempunyai dua lidah. Wa huwa syarrun minan namimati. Dan bermula dia seseorang itu lebih buruk. Dan bermula dianya menakal itu lebih buruk daripada adu domba. Idh yasiru nammaman, karena jadi ia seseorang itu orang yang mengadu domba, dengan sebab bahwa menakal ianya seseorang daripada salah satu dua pihak saja. Fa idza naqala minal janibaini, maka apabila menakal ia seseorang daripada dua pihak, fahuwa syarrun minan namami, maka bermula dia seseorang itu lebih buruk daripada pengadu domba. Jadi surah likot, apabila ureuëng geutamong kepada dua droe ureuëng yang bermusuhan dan geumeuelok-elok dengan tiap-tiap daripada dua droe ureuëng nyan, padahal keadaan geuhnyan adalah orang yang benar, nyan hana geunamakan dengan ureuëng munafék dan hana geunamakan dengan ureuëng yang mempunyai dua lidah. Namun demikian, bila geuceuritakan haba tiap-tiap yang satu kepada ureuëng yang lain, meunyoe haba si A geupeugah bak si B, haba si B geupeugah bak si A, nyan geuhnyan geukheun ureuëng yang mempunyai dua lidah. Dan menceritakan haba si A kepada si B, haba si B kepada si A, nyan leubeh brok daripada namimah. Ya, menukil kalam tiap-tiap yang satu kepada yang lain, nyan lebih buruk daripada namimah, daripada adu domba. Pakon leubeh brok daripada adu domba? Karena seseorang itu jadi orang yang mengadu domba dengan sebab menceritakan haba salah satu pihak kepada yang lain tok. Haba saboh pihak tok yang geuceritakan kepada pihak yang lain. Saboh pihak teuk hana lé geupeugah, nyan ka jeuet geuhnyan kepada namam, pengadu domba. Meunyoe geuceritakan haba bandua boh pihak, pihak si A geucerita bak si B, haba si B geuceritakan bak si A, nyan leubeh brok geuhnyan daripada orang yang mengadu domba. Sabab adu domba nyan kan menceritakan haba kepada ureuëng laén ka teubeuna kepada adu domba. Jadi watée ureuëng geutamong bak dua droe ureuëng nyang bermusuhan, bak si A geutamong, bak si B geutamong, nyang na geucerita bak si B haba si A tok. Haba si A hana geuceritakan bak si B. Nyan deungon sabab nyan geuhnyan ka geukheun namimah. Ka geukheun namam geuhnyan. Buet geuhnyan nyan adalah namimah. Meunyoe geucerita bandua boh pihak, haba si A geupeugah bak si B, haba si B geupeugah bak si A, nyan syarrun minan namam. Nyan geuhnyan leubeh brok daripada ureuëng nyang mengadu domba. Kiban? Meunyoe namimah menceritakan haba ureuëng laén kepada ureuëng nyang laén. Nyan ka namimah. Menceritakan haba si A kepada si B, nyan ka namimah. Ya, ureuëng jih ka geukheun deungon namam. Menceritakan haba si A bak si B dan haba si B bak si A, nyan syarrun minan namam. Leubeh brok daripada ureuëng nyang namimah. Syarrun minan namimah. Nakal haba dua droe pihak kepada, peue kheun meunakal, menceritakan kalam tiap-tiap dua droe ureuëng kepada ureuëng laén. Nyan syarrun minan namimah. Menakalkan itu lebih buruk daripada adu domba. Keunoe u yup syarrun minan namam. Orang yang menakalkan haba si A kepada si B dan haba si B kepada si A, nyan leubeh brok daripada orang yang mengadu domba. Bunoe syarrun minan namimah nyan nukilan. Fahuwa syarrun minan namimah, nyan huwa nyan hôi woe bak masdar naqala. U yup, fahuwa syarrun minan namam, iwoe bak nakil. Dianya nakil itu lebih buruk daripada namam. Nah, nampak? Eh? Kiban? Nyo. Meuseu huwa tapuwoe bak nakil. Huwa ibarat, wa huwa syarrun minan namimah. Dianya orang itu lebih buruk daripada adu domba. Jadi, ureuëng leubeh brok daripada adu domba. Nyang geubandeng peue? Orangnya dengan perbuatannya. Han cocok ngon kabar. Meunyoe huwa nyan tapuwoe bak nakil pada orangnya, nyan hana cocok deungon geupeukabar minan namimah. Maka bèk tapuwoe huwa pada nakal, masdar naqala. Dianya menceritakan haba tiap-tiap kepada yang lain, itu lebih buruk daripada namimah. Namimah pun menceritakan haba orang kepada orang yang lain. Menceritakan haba sidroe-droe ureuëng kepada ureuëng laén. Haba ureuëng nyang laén nyan hana ceritakan kepada ureuëng jih. Nyang untuk terbenar namimah. Haba si A tajak peugah lé geutanyoe bak si B. Beungéh si A. Nyan namimah. Nyoe inoe haba si A tapeugah bak si B. Haba si B tapeugah bak si A. Nyan leubeh brok, peugah haba nyan leubeh brok daripada namimah. Si C diceritakan haba si A bak si B, nyan si C geukheun namam, pengadu domba. Si C dicok haba si A, ipeugah bak si B. Haba si B ipeugah bak si A. Nyan si C nyan syarrun minan namam. Lebih jahat daripada pengadu domba. Pat beda? Meunyoe nyang syarru minan namam, haba inoe imé keudeh, haba ideh imé keunoe. Meunyoe namimah, meunyoe namam, haba inoe geumé keudeh sagai. Haba ideh hana geumé keunoe, nyan namam. Siho mantong geunakal haba ka teubeunar gobnyan peungadu domba. Watée geuceuritakan dua ho, ya, ban dua boh pihak geumé haba, nyan ka leubeh brok gobnyan daripada namam. Nyang ginan beda. Nampak beda kah? Namun demikian, jikalau memindahkan ianya seseorang akan kalam tiap-tiap seseorang daripada keduanya, dua orang yang bermusuhan, kepada orang yang lain, maka bermula dianya seseorang itu zu lisanaini. Maka bermula dia seseorang itu zu lisanain. Wa huwa syarrun minan namimah. Dan dianya menakal itu lebih buruk daripada adu domba. Pakon leubeh brok? Karena jadi ianya seseorang itu pengadu domba dengan sebab bahwa memindah ianya seseorang daripada salah satu dua pihak saja. Ngon inakal haba dari salah satu dua boh pihak tok, nyan ka geukheun jih namam. Meunyoe nakal dari pihak nyoe keudeh daripada pihak jih keunoe, nyan ka syarrun minan namimah. Fa idza nakala minal janibaini fahuwa syarrun minan namam. Maka apabila memindah yang seseorang daripada dua pihak, kon min ahadil janibaini, minal janibaini, daripada dua pihak, fahuwa, maka dia seseorang itu lebih buruk daripada pengadu domba. Nyan, bah. Nyan dzu lisanaini. Ya. Meunyoe haba diri haba si A tok nyang geumé bak si B, nyan ka namimah lé. Geucok haba si A, lagée peugah lé si A, geupeugah keudeh bak si B. Nyan ka geuhnyan orangnya dikatakan namam, perbuatannya dikatakan namimah. Nyan hana tamah-tamah geuhnyan. Ya. Ka. Haba si A geucok geuba bak si B, haba si B geumé bak si A. Hana tamah-tamah sapeue. Nyan syarrun minan namam. Kon ka? Ka. Geujak bak si A, geupeugah haba droe geuh nyan nyang sisuai ngon si A. Geujak bak si B, geupeugah haba droe geuh nyang sisuai ngon si B. Hana geunakal. Nyan dzu lisanaini. Meunyoe geujak bak si A geumé haba bak si B, dan geutamah haba droe geuh nyang muafakat ngon si A. Geujak bak si B, geumé haba si A, geutamah haba droe geuh nyang muafakat ngon si B. Nyan syarrun minan nammam wa dzu lisanaini." Leubeh brok daripada pengadu domba, dan gobnyan dikatakan dzu lisanaini, ureuëng dua lidah. Dzu lisanaini nyan watée menyesuaikan diri dengan dua pihak yang bermusuhan. Nyan dzu lisanaini. Meunyoe na geutamah rukon-rukon haba, nyan tamah nan saboh treuk. Ya, meunyoe na geumé haba. Meunyoe saboh pihak sagai nyang geumé, nyan peungadu domba. Bandua boh pihak geumé haba, nyan gobnyan syarr minan nammam, leubeh brok daripada peungadu domba. Jadi, antara dzu lisanaini dengan nammam, nyang mengkhusus wajhain, ya, mi bahasa jih. Ya? Ya, umum khusus mi wajhain. Item meukleh-meukleh. Dzu lisanaini tok, ya. Kon nammam. Nyang laén item sapat. Dua lidah pih nyoe, peungadu domba pih nyoe. Pajan meusapat, di saat geunakal haba dan geutamah haba yang mensesuaikan diri dengan para pihak. Ya, meunan. Jadi, tai likot bèk tuwoe teuh. Putra bèk tuwoe teuh. Kasyfu ma yukrahu kasyfuhu. Kan? Ya, nyan makna namimah. Hana meucéh beuimpake ureueng. Hana meucéh beuimpake ureueng dan hana meucéh beutajak dua ho baru namimah. Rahasia gob tapeugah bak gob nyang laén nyan ka namimah. Walaupun hana impake. Meunyoe nyang ka maklum bak geutanyoe namimah nyan, nyan nyang mayoritas. Putra namimah nyang mayoritas, upake ureueng. Jak keunoe peugah haba nyoe, jak keudeh peugah haba laén lom. Tujuan awak nyoe ngon awak jih beuimpake. Nyan mayoritas, keubanyakan geuitlakkan kata-kata namimah keunan. Ka meunan? Ya. Adapun definisi namimah, kasyfu ma yukrahu kasyfuhu. Membuka sesuatu yang dibencikan akan bukanya sesuatu. Sehingga ifsya. Ha. Ifsya sir. Ya. Membuka rahasia. Maka geukheun inoe, "Idh yasiru nammaman bi ay yanqula min ahadil janibaini faqat." Karena jadi ianya seseorang itu pengadu domba dengan sebab bahwa memindah ianya seseorang daripada salah satu dua pihak saja. Maka meunyoe dipindah dari dua pihak sekaliannya, nyan leubeh brok daripada namimah, orangnya leubeh brok daripada pengadu domba. Na deuh beda, hana deuh lom. Kiban? Nyoe. Lazem malzu. Até ureuëng tumpôh na poh. Ya? Até ureuëng tumpôh na poh. Watée na poh, na ureuëng nyang poh. Ya. Tapi untuk taneuk isbat huköm keupada ureuëng tumpôh jeuet, keupada poh jeuet. Beurmula tumpôh itu hareuem. Beurmula ureuëng tumpôh itu ureuëng nyang meulakukan hareuem. Nyang meunan ni. Sama. Leubeh nyoe bacut. Syarru. Nyang syarrun minan namam kan? Sama di segi nakal haba. Syarru jih peue? Karena dua pihak nyang nakal. Leubeh brok daripada peungadu domba. Pakon leubeh brok? Karena kan bandua pihak geunakal haba. Meunyoe namimah mantong, kiban? Meunakal haba dari si A ke si B saja. Haba si A hana peugah bak si B. Haba si B hana peugah bak si A. Nyan perbuatannya dikatakan namimah, nakal itu dikatakan dengan namimah, orang yang menakal itu dikatakan dengan namam, pengadu domba. Namimah nyan masdar kan? Adu domba makna jih. Manakala salah satu ka eukheun dari namam, yasiru namaman. Meunyoe bak nakal dua boh pihak, eukheun minan namam. Perbedaan jih patôt. Nakal salah satu yasiru namam. Watée nakal dua pihak, minan namam. Ci baca, ci baca tiga tu. Fahuwa hana likot. Fahuwa syarrun na. Fahuwa syarrun minan namimah, id yasiru namaman bi an yanqula min ahadil janibaini faqat. Terus? Fa idza naqala minal janibaini fahuwa syarrun minan namam. Nyang keutulatan ja. Otak eh, kata terang. Lau naqala fahuwa dzul lisanaini. Lau naqala kalama kulli wahidin minhuma ilal akhar fahuwa dzu lisanaini. Maka dianya seseorang yang nakil itu dzu lisanaini. Wa huwa, dan bermula dianya nakal, syarrun minan namimah. Nakal. Syarrun minan namimah. Pakon syarr minan namimah? Karena ngon geunakal satu pihak tok, ka jeuet geuhnyan ka terbenar buet nyan namimah. Geunakal satu pihak saja sudah terbenar dengan namimah. Kalau menakal dua pihak, lebih buruk daripada namimah. Karena orang yang menakal kalam satu pihak saja sudah dikatakan namam. Kalau menakal kalam dua pihak, maka orangnya itu lebih buruk daripada namam. Ka. Ha, engkeu. Jak bawai meucutreuk. Ka kampung, kan? Ya. Yue ateueh nyan buet nyang geupeukaba. Uyueb nyoe ureueng. Kiban? Oh, jeuet. Meuseu wa huwa minan namimah. Hanjeuet. Sabab namimah unoe teubeuna ngon satu pihak saja. Enteuk ka hana beda ka teutanyong lom. Nakal saboh pihak, namimah. Nakal dua pihak, namimah cit. Adak meudeh kan meuleubeh brok nyang nakal dua pihak. Nyan teuh hana geutuléh. Aleuh pike nyan awai that. Jadi, bi an yanqula nyan bèk taboh, peue kheun taboh taswir pih jeuet cit. Ya. Taboh sababiyah leubeh gèt tra. Karena jadi yang seseorang itu pengadu domba. Sebab peue jeuet pengadu domba? Dengan sebab bahwa memindahkan daripada salah satu dua pihak. Ka. Wa illam yanqul kalaman, dan jika tidak memindahkan ia akan kalam. Ijak, ya, itamong bak dua droe ureueng nyang bermusuhan, tapi hana imè-mè haba jih. Peue tra cit buet jih, walakin hassana likulli wahidin minhuma ma huwa alaih minal mu'adati ma'a sahibih. Akan tetapi, nya, menganggap baik ia, nya seseorang, bagi tiap-tiap yang satu daripada dua orang yang bermusuhan, akan ma bermula dianya ma, itu sabit di ateuehnya tiep-tiep salah satu, pane ma nyan daripada permusuhan beserta sahibnya. Sahibnya salah satu. Fahadza dzu lisanaini. Maka bermula dia seseorang itu orang yang mempunyai dua lidah. Hana inakal haba jih. Ya. Pipi jak bak si A, nyang ka lôn paké ngon si B, peugah ka beutôi droeneuh. Ya. Peureulèe cit, nyang beuna ureueng gèt-gèt droeneuh peureulèe man hana ubah-ubah jih. Nyan peugah bak si A. Ijak bak si B, gèt nyan cit lom treuk. Nyan peue takheun jih? Dzu lisanaini, ureueng nyang dua lidah. Ular dua kepala. Wa illam yanqul. Hana ipinah haba nyan. Ya, peue tra cit, ya, ipeugah nyoe lagèe droeneuh, nyang lagèe droeneuh peubuet keu si B nyan ka beutôi. Peureulèe that. Ya, ijak bak si B lagèe nyan cit lom ipeugah. Hana meucéh that lagèe nyan. Pokok jih kan beupaih ngon si B, beumangat até si B. Ya. Nyan dua lidah tok kheun. Ka. Wa kadzalika in wa'ada kulla wahidin minhuma bi ay yansurahu. Dan demikian lagi jika berjanji ia seseorang akan tiap-tiap satu daripada keduanya dua orang yang bermusuhan, dengan bahwa membantu ia seseorang akan tiap-tiap. Meunan cit lom geukheun dzu lisanaini, imeujanji bantuan. Ya. Nyoe meunyoe meukaleueng-kaleueng teuka teuk. Ya. Nah, mo yum nyan na lom. Ya. Kudang dah droe, bantu droe. Nyan ijak bak si A. Eh? Teujak bak si B keu nyan dipeugah. Ya. Nyoe meunyoe na dawa-dawa lom ukeue ngon po dua neudawa babeh ke, lôn blah droe nyoe ke. Nyan kadzalika, peue kadzalika, dua lidah cit. Kiban cara bantu dua-dua ho. Ya kan? Ya. Dua lidah. Kan ka dua macam nyan dua lidah geuh. Wa kadzalika idza asna ala kulli wahidin minhuma fi mu'adatihi. Dan demikian lagi apabila memuji yang seseorang di atas tiap-tiap satu daripada keduanya pada bermusuhannya tiap-tiap. Bandua ipujoe. Nah, si A ipujoe karena bermusuhan jih ngon si B, si B ipujoe karena bermusuhan ngon si A. Nah, nyan pun geukheun ureuëng nyan dua lidah. Wa kadzalika idza asna ala ahadihima. Wa kana idza kharaja min indihi yadzummuhu. Dan demikian lagi apabila memuji yang seseorang di atas salah satu keduanya, padahal ada yang seseorang itu apabila keluar yang seseorang daripada sisinya ahad, itu mencela yang seseorang akan dianya ahad. Fahuwa dzu lisanaini, maka bermula dianya itu yang mempunyai dua lidah. Ijak bak si A, ipujoe si A. Lheueh teubiet inan, icela si A. Ya. Nyan pun geukheun deungon dzu lisanaini. Lakin saboh. Wa kadzalika idza wa'ada, dua. Wa kadzalika idza asna ala kulli wahidin, lhée. Wa kadzalika idza asna ala ahadihima. Peuet boh surah nyang geukheun deungon dzu lisanaini. Até ijak bak si A, si A ipujoe. Ya, surah likot. Asna ala kulli wahidin. Nyang mu'adi, muta'adian bunoe, si A ngon si B nyang bermusuhan. Ijak bak si A ipujoe si A, ijak bak si B ipujoe si B. Nyan dzu lisanaini. Alheuh nyan, ijak bak si A, ipujoe si A. Até iteubiet bak si A, icela. Teumeukeue ngon si A, ipujoe si A. Teuka jiôh ngon si A, icela si A. Nyan pun dzu lisanaini. Bebas. Idza kharaja min indihi, apabila keluar ia pada sisinya salah satu, yadzummuhu. Ya, asai ka meulikot ngon si A bunoe, ka icela. Soe-soe nyang meurumpok icela jih. Ya. Hana mesti dengan pihak lawan si A. Meunyoe nyang phon, nyang geumaknai phon that, jak bak droe-droe ureuëng nyang mupake peugah haba ngon ureuëng nyan haba nyang sisuai. Si A nyang pake ngon si B, jak bak si A peugah haba nyang sisuai ngon si A, keumudian jak bak si B peugah haba nyang sisuai ngon si B. Nyan nyang geumakna phon deungon dzu lisanaini. Phon that. Meududoe kan tatanyong, ya, putra tatanyong, kiban definisi, ya. Definisi dzu lisanaini sebenarnya jih kiban lé. Ya. Geujaweueb teuk nyan dum. Nyang keu nyan jeuet keu had jih mandum. Nyang paleng terakhir, tamong bak si A, pujoe si A, teubiet bak si A, ngon soe-soe meurumpok, cela si A. Nyan kan dua boh lidah cit. Memuji dan mencela. Ya, tapi jih hana, peue kheun, boleh jadi nyang dicela nyoe kon bak si B. Boleh jadi bak ureuëng laén. Kiban? Ilal akhar. Nyan akhar nyan ka maklum. Keu ureuëng laén nyang sampai jeuet beurangkasoe. Nyan, akhar nyan nyang kon salah satu bunoe. Si A nyan ahad. Si B akhar. Si A ahad. Ya, peue kheun? Si B akhar. Si B ahad. Si A akhar. Lawan makna jih. Nyang keunan bandeng dua. Kiban? Idza atsna ala ahadihima. Si A ipujoe atau si B. Hana ipujoe bandua. Nyan likot nyan bandua ipujoe. Kan? Ha, nyoe sidroe tok nyang ipujoe, nyoe kon si A, si B. Lheueh jieb ié nama si A, iteubiet, iceula A julom. Iteubiet dari si A, iceula. Bak soe iceula, bak beurangkasoe jih. I dalam meumuji bunoe, watée luwa meucela. Meukeue laén, meulikot laén. Kon nifak nyan. Jadi, pokok jih bahasa dua macam. Kan? Bahasa dua macam. Apakah dibahasakan itu pada dua pihak yang bertikai atau bukan? Nyan, meunyoe tapumu. Nyan nyang idza atsna ala ahadin bunoe, ala ahadihima. Nyan keunan bahasa dua macam jih. Ikeue si A bahasa mamèh, ilikot si A bahasa jih phét. Bak soe dibahasakan phét nyan, teuseurah bak beurangkasoe. Ya. Meunyoe ilikot, haba, peue kheun, ikeue si A meumuji si A, ikeue si B meumuji si B. Awaknyan nyang peuke dua, bandua ipah gét-gét that kai pane nyoe. Ya? Ya, meunan. Nyoe awak kah, nyoe ka nyan kubantu, ilôn blah kah kudeungoe, beurangkaban kuté. Ijak bak si B ilôn bli blah kah. Ya, beurangkaban kuté. Kiban cara bantu bandua blah beurangkaban kuté buat. Nyang kon-kon tu. Ya. Nyang kheun dua lidah. Dua muka. Nyoe kheun bahasa lawét nyoe nyang dzulisanaini, ya. Dualisme. Ya. Dualisme nyang bahasa lawét nyoe. Keunoe pih nyoe jih, keudeh pih nyoe. Bahasa ureueng laén lam tiga treuk peue kheun iphang. Siblah aki saho jih. Ya. Ho nyang tarek gampang. Nyoe, peue kheun, dualisme, ya, nyang meunang nyoe gét nyang pina blah nyoe. Nyang meunang blah nyoe gét nyang pina blah nyoe. Ya. Nyang meunang blah nyoe, jeuet kheun bak blah nyoe, lôn peugah ureueng bèk. Ya. Até meunang blah nyoe, kheun bak tanyoe, lôn peugah ureueng bèk. Ya. Nyan bahasa geutanyoe geukheun deungon dzulisanaini atau wajhain. Solusi jih kiban. Ya. Bal yanbaghi an yaskuta au yusniya alal muhiqqi minal muta'adiyaini wa yusniya alaihi fi ghaibatihi wa fi hudurihi wa baina yadai aduwihi. Tetapi sepantasnya, ya, bahwa diam ianya seseorang atau memuji ia seseorang di atas orang yang benar daripada dua yang bermusuhan, atau bahwa memuji ia seseorang di atasnya orang yang benar dan memuji ia seseorang di atasnya orang yang benar pada jauhnya dan pada hadirnya dan di antara hadapan musuhnya. Nyan solusi jih. Ngon geutanyoe kayém paké ngon ngon. Kiban cara ai geutanyoe? Iem. Atau kon taiem. Beugateupeue lé kah a, si B nyan beutôi. Nah, nyoe lôn pun beungéh keu kupeugah tadi. Si B nyan beutôi. Dan si B nyan geuakai. Nah, nyan cara nyang keudua. Pujoe ureuëng nyang beutôi dan geupujoe nyan dikeue, di likot ureuëng nyang beutôi dan di hadapan musuhnya. Nyan nyang beutôi. Bék tajak meumaméh-maméh. Ya. Deungon dua droe ureuëng nyang paké. Bék cari muka. Qila li Ibni Umar radhiyallahu anhuma, dikatakan orang bagi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beridha oleh Allah Taala daripada keduanya, Umar dan Ibni Umar. Nyang teuk hana hôi woe huma ya. Daripada keduanya, Umar dan Ibni Umar. Yah ngon aneuk. Putra geukheun lé ureuëng, "Inna nadkhulu ala umaraina." Sesungguhnya kami itu kami masuk di atas pemerintah-pemerintah kami. Fanaqulul qaula, maka kami katakan akan perkataan. Faidza kharajna qulna ghairahu, maka apabila keluarlah kami, niscaya kami katakan akan lainnya perkataan. Faqala, maka berkata ya Ibni Umar, "Kunna na'uddu hadza nifaqan ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Adalah kami itu kami hitung akan ini, akan kemunafikan di atas masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamoe watée kamoe tamong bak pemerintah, kamoe peugah saboh haba. Watée kamoe teubiet inan, kamoe peugah haba nyang laén nyang berbeda ngon haba keu pemerintah bunoe. Nyan kiban nyan, hai Ibni Umar? Neujaweueb, ya, masa Rasulullah nyoe kamoe meuhitong geutanyoe keu nifak. Ya. Kamoe hitong akan ini akan keu nifak, akan keu kemunafikan, ya, di ateueh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa Rasulullah nyan nifak, inoe ka nifak cit. Cit saja, pemerintah dakwah memang le pembangunan lama droe deuh. Eh? Le that manfaat. Teubiet inan. Pane na gampông droe ito semoga. Ya, hana merata pembangunan, ibangun na, tapi hana merata. Até bunoe ideh, bereh droe. Ya, brat membangun tu. Até ikeue memuji, até meulikot ka laén lom. Nyan nifak. Wa hadza nifaqun mahma kana mustaghniyan anid dukhuli alal amiri. Dan bermula ini itu nifak, kapan-kapan adanya seseorang itu yang terkaya jauh daripada masuk di atas amir. Nyan atra tanyoe nyang geukira nifak, bila geutanyoe hana peureulée jak tamong bak peumeurintah. Wa anis sana'i alaih, dan jauh daripada memuji di atasnya pemerintah. Tamong hana peureulée, pujoe peumeurintah hana peureulée. Nyan atra haba geuba bunoe, ikeu peumeurintah laén, ikeu peumeurintah laén lom haba, nyan nifak. Apabila geutanyoe hana berhajat kepada tamong dan hana berhajat kepada pujoe. Falau istaghna anid dukhuli, maka jikalau terkaya ia seseorang daripada masuk, hana peureulée untuk jak tamong bak peumeurintah. Walakin idza dakhala yakhafu illam yusni, fahuwa nifaqun. Tetapi apabila masuk ia seseorang, niscaya takut ia seseorang jika tidak memuji ia, maka bermula dianya perkataan itu nifak. Meunyoe hana tatamong bak peumeurintah, tanyoe jeuet hana peureulée tamong. Teutapi meunyoe ka tatamong, han tateujeuet meunyoe hana tapujoe peumeurintah. Tatamong treuk, ikeue peumeurintah tapeugah meunoe, meulikot peumeurintah tapeugah meudeh, nyan nifak. Pakon? Li'annahu alladzi ahwaja nafsahu ila dzalik, karena sesungguhnya seseorang itu alladzi, yang memerlukan ianya alladzi akan dirinya kepada demikian. Jak peuhajat droe kepada atra nyan. Peue atra nyan kepada demikian memuji. Meunyoe hana itamong, bunoe jeuet. Meunyoe ka itamong, payah tapujoe. Itamong treuk, di itamong ka ipujoe. Nyan nifak jih. Karena, nya, ka peue kheun gatai hana ka igaro. Nya, gatai hana gatai ka igaro. Tanda jih hana itamong, hana bupu. Meunyoe hana itamong, hana meumuji. Karena ka itamong, terpaksa harus memuji. Nyan hana ipujoe. Na sesuatu treuk. Fa in kana mustaghniyan anid dukhul, law qana'a bil qalili wa tarakal mala wal jaha, fadakhala li daruratil jahi wal ghina wa asna, fahuwa munafiqun. Maka jika adanya seseorang itu orang yang terkaya daripada masuk. Jikalau qanaah ia seseorang, jikalau mempadai ia seseorang dengan yang sedikit, dan meninggalkan ia seseorang akan harta dan kedudukan, maka masuk ia seseorang karena darurat kedudukan dan kekayaan. Watée ka imasuk, wa asna, dan memuji ia seseorang, fahuwa munafiqun, maka bermula dia seseorang itu munafik. Tamong hana peureulée. Meunyoe geuhnyan geupeumada droe geuh geuqanaah deungon harta nyang sedikit. Meunyoe geuhnyan hana geupeureulée keupada harta, hana geupeureulée keupada keududukan, hana payah tamong. Dudoe geutamong treuk, karena butuh keupada keududukan dan keukayaan. Watée ka geutamong nyan, ka geupujoe. Geuteubiet inan, ka geupeugah haba peulaén. Nyan ureuëng nyan geukheun deungon munafék. Wa hadza ma'na qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbul mali wal jahi yumbitanin nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'ul baqla." Dan bermula ini itu makna sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula cinta harta dan cinta kedudukan itu menumbuhkan oleh keduanya akan kemunafikan di dalam hati, sebagaimana menumbuhkan oleh air akan sayur mayur. Cinta kepada harta, cinta kepada kedudukan, ipeutimoh sifeuet kemunafikan di dalam até saban lagée ie peutimoh sayur-sayuran. Han itimoh sayur-sayuran meunyo hana ie. Han itimoh, eh? Ya, keumunafikan nyoe kan cinta harta dan cinta kedudukan. Lagée ie cepat menumbuhkan sayur-sayuran, begitulah cepat cinta harta, cinta kedudukan menumbuhkan sifat kemunafikan. Li'annahu yuhawwiju ilal umara'i wa ila mura'atihim wa ila mura'atihim. Pakon meunan? Karena sesungguhnya seseorang itu berhajat ianya seseorang kepada pemerintah, kepada memelihara mereka itu pemerintah, dan kepada memperlihatkan mereka itu pemerintah. Ya, peureulée kepada pemerintah, ipeureulée kepada mura'ah, membela pemerintah, ipeureulée kepada memperlihatkan kebaikannya kepada pemerintah. Nyan peureulée-peureulée teuh mandum keupeue? Mangat mendapatkan harta atau mendapatkan kedudukan. Fama idzabtuliya bihi li daruratin wa khafa illam yusni fahuwa ma'zurun. Maka adapun apabila dibalakan akannya seseorang dengan memuji, pakon karena darurat, dan takutnya seseorang jika tidak memuji ia, maka bermula dianya memuji itu diuzurkan. Mubala, eh? Ya. Pujian nyan bala keu geutanyoe. Pakon? Karena darurat. Putra darurat meunyo hana tapujoe nyoe bahaya geutanyoe. Tapujoe tu nyan ma'zurun, dimaafkan. Fa inna itqana syarri jaizun, karena sesungguhnya memeliharakan kejahatan itu boleh. Ban tapujoe, seulamat geutanyoe daripada keujahatan. Meunyo hana tapujoe, akan teujadi keujahatan di ateueh geutanyoe. Pujoe geutanyoe sama dengan memeliharakan diri daripada keujahatan. Memeliharakan diri pada keujahatan, hukumnya boleh. Berkatalah Abu Darda radhiyallahu anhu, "Inna lanaksyuru fi wujuhi aqwamin, wa inna qulubana la nal'anuhum." Sesungguhnya kami itu sungguh kami. Naksyiru nyan peue kheun teugeurihing-geurihing, meunyo makna droe kan? Belen tuléh nyang that teugeurihing-geurihing. Teugeurihing-geurihing peudeuh igoe. Ha, kan? Ya peuleumah ie igoe. Ya peudeuh, deuh igoe, man teudeuh igoe kan teugeurihing tu. Ya. Menampakkan suka, meunyo makna naksyiru ya. Sesungguhnya kami, itu sungguh kami nampakkan kesukaan fi wujuhi aqwamin, pada muka kaum-kaum. Wa inna qulubana la nal'anuhum, dan sesungguhnya hati kami itu sungguh kami laknat akan mereka itu. Kamoe, até meukeueng awaknyan meupuma peue kheun meupeudeuh bahwa kamoe suka keu awaknyan, kamoe geumbira meurumpok ngon awaknyan. Tapi até kamoe, kamoe laknat. Nyan pakon geupeubuet meunan? Karena untuk itqan, peue kheun itqa asy-syarr, memeliharakan diri daripada kejahatan. Wa qalat Aisyatu radhiyallahu anha, dan berkatalah Aisyah radhiyallahu anha, "Ista'dzana rajulun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala i'zinu lahu." Fabi'sa rajulul asyirati huwa. Summa lamma dakhala alana lahul qaula. Falamma kharaja qultu ya Rasulullah, qulta fihi ma qulta, summa alanta lahul qaula. Faqala ya Aisyah, inna syarran nasi alladzi yukrimu itqa'a syarrihi. Alladzi yukramu. Nah. Minta izin oleh seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkatanya Rasulullah, "Izinkan olehmu baginya laki-laki." Fabi'sa rajulul asyirati huwa. Maka seburuk-buruk Laki-laki, ibnu asyirah. Ya. Al-asyirah makna jih, ya, geumaksud peue kheun ibnul asyirah, aneuk-aneuk asyirah. Maka si brok-brok, laki-laki asyirah itu dianya. Dianya nyang lakée idin bunoe. Ya. Peugah na pulan di luwa Rasulullah lakée idin. Ha, peugah Rasulullah bi idin. Nyan ureuëng agam nyan ureuëng nyang paleng brok dari aneuk asyirah. Ya. Summa lamma dakhala, kemudian manakala masuk ianya laki-laki, alana lahul qaula. Niscaya melembutkan ianya Rasulullah bagi nyang laki-laki akan perkataan. Watée ka itamong, cukup lembut Rasulullah peugah haba ngon laki-laki nyan. Falamma kharaja, maka manakala keluar ianya rajul, kheun Aisyah, qultu, aku katakan, ya Rasulullah, qulta ma fi ma qulta, telah engkau katakan padanya rajul akan barang yang telah engkau katakan. Summa alanta, summa alanta lahul qaula, kemudian engkau lembutkan bagi yang laki-laki akan perkataan. Watée ka leupah woe ureuëng agam nyan, tanyong Aisyah, ya Rasulullah, ha, ka lheueh neupeugah bak ureuëng agam nyan lagée nyang trang ka lheueh neupeugah, yaitu jih bunoe, bi'sa rajul. Ya? Ya, bunoe meudeh neupeugah Rasulullah. Watée ureuëng nyan ka geutamong cukup lembut lagoe Rasulullah peugah haba ngon ureuëng nyan. Ya. Faqala, maka berkata ianya Rasulullah, "Ya Aisyah, inna syarran nasi alladzi yukramu itqa'a syarrihi." Sesungguhnya sejahat-jahat manusia itu alladzi, yang dimuliakan akannya alladzi karena memelihara kejahatannya alladzi. Nyang meunyoe teubaca yukrimu, kureueng dah. Nah? Meunyoe teubaca yukrimu, kureueng dah. Sesungguhnya sejahat-jahat manusia itu alladzi, yang memuliakannya alladzi, karena memelihara kejahatannya seseorang itu. Keumbrat salah? Hah? Bentar kalau menekan yukrimu dia. Hek teubaca. Nyoe nyang peumulia ureuëng nyan Rasulullah kan? Hai lembut neupeugah haba. Tapeugah tu, sibrok-brok manusia adalah ureuëng nyang geupeumulia ureuëng laén karena geutakot keujahatannya. Meunyoe keujadian nyan keu Rasulullah iwoe kan? Rasulullah geupeumulia ureuëng bunoe karena geutakot keujahatan jih. Tapeugah yukrimu kan keu Rasulullah kan? Meunyoe yukramu, sesungguhnya sibrok-brok manusia itu orang yang dimuliakan akan dianya orang karena memelihara kejahatannya. Ya, ureuëng nyang paleng brok adalah ureuëng nyang tapeumulia karena yo teuh keupada keujahatan jih. Nyan ureuëng nyang paleng brok. Seandai jih kon yo teuh keupada keujahatan jih, han tapeumulia. Nyan. Walakin hadza, kampung kah? Walakin hadza warada fil iqbal wa fil kasyri wat tabassumi. Akan tetapi, bermula ini. Ya, nya ini neukode bak alana lahul qaula. Tetapi bermula ini, pelembut perkataan itu datang ia, warid ia, pat warid pada iqbal. Iqbal nyoe takalon kamoe kedatangan tamu atau menyambut tamu. Ya, pada menyambut tamu dan pada menampakkan kesukaan, kasyri bunoe likot, dan pada tersenyum. Ya. Fa amma sana'u fahuwa kizbun sarahun. Maka adapun bermula pujian, maka bermulanya pujian itu dusta yang terang-terangan. Meunyoe tapujoe nyan ureuëng nyan, Nyan sulet geutanyoe. Nyang jeuet peue? Peuleumbut kalam. Ya, watée nyang jeuet, peue kheun? Tapeuleumbut kalam. Watée berhadapan geuhnyan, tanampakkan keusukaan. Ya, taseunyum. Meunyoe tajak pujoe geuhnyan, nyan sulet abéh geutanyoe. Trang-trang that tapeubuet sulet. Ureuëng nyang tayo keupada keujahatan, tapujoe geuhnyan. Nyan kizbun sarahun. Wala yajuz, dan tidak boleh. Ya, karena dusta nyan. Illa, kecuali baru boleh, li daruratin, karena darurah. Au ikrahin, atau karena paksaan. Yubahul kizbu bimislihi, dibolehkan atau karena paksaan yang dibolehkan akan berdusta dengan umpamanya pemaksaan. Meunyoe kana darurat nyan jeuet tapujoe ureuëng brok bunoe. Atau kon darurat, ya, putra cit karena paksaan. Meunyoe kana paksaan jeuet cit. Paksaan nyang pakriban? Paksaan nyang ukuran geubolehkan sulet. Bék paksa cem. Eh? Nyoe kena paksaan nyang geubolehkan meusulet. Nah, itu paksaan nyang hana geubolehkan meusulet. Na ukuran droe. Bék geu ureuëng agam tanyong. Ya, ureuëng paksa lôn Teungku lé peurumoh phon. Iyue taleuek peurumoh keudua, ka lôn taleuek. Na rhot taleuek. Oh, tik jak rhot. Ipaksa, Teungku, ipaksa. Meunyoe han lôn taleuek, igrob lamon. Neucok lé igrob. Nah? Nah, jatuh taleuek nyan na. Sabab makna paksaan kan na ancaman. Ureuëng nyang paksa leubeh kuat daripada geutanyoe. Óh lheueh nyan na ancaman. Seucara adat ancaman nyan jipeubuet. Nyan barô kheun paksa. Ureuëng nyang paksa leubeh kuat. Diancam geutanyoe bila han tapeubuet. Lheueh jiancam, nyang ka ka likot biasa jipeubuet lagée diancam nyan. Nyan barô geukheun paksa, meunyoe gohlom meunan geukheun paksa. Ka. Kama dzakarnahu fi afatil kizbi, sebagaimana barang telah kami sebutkan akan barang pada penyakit sulet. Bal la yajuzu sana'u wala tasdiqu wala tahriku ra'si fi ma'radit takriri ala kulli kalamin batilin. Bahkan tidak bolehlah pujian dan tidak bolehlah membenarkan dan tidak bolehlah menggerakkan kepala pada tempat datang penetapan di atas tiap-tiap kalam yang batil. Kalam nyang batil han jeuet tapujoe. Kalam nyang batil han jeuet tapeubeutôi. Ya, meunyoe tatasdek takheun sadaqta, beutôi, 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 beutôi. Jadi ureuëng pih kan teuga kheun beutôi, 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 kan? Ya, kok jai geu kheun beutôi, ya, han jeuet. Nyoe kalam nyang tuléh, kalam batil. Tahriki ra'si, menggerakkan ulée, angguk-angguk. Haba salah, teudeungoe nyoe tangguk-angguk. Ya, nyan angguk-angguk geutanyoe kan fi ma'radit takrir. Ya, han jeuet, ya. Ya, makna han jeuet peue? Dosa teuh. Menetapkan kalam yang batil. Fa in fa'ala dzalika fa huwa munafiqun, maka jika berbuatnya seseorang akan demikian, maka bermula dia seseorang itu munafik. Bal yanbaghi an yunkira, tetapi wajiblah bahwa mengingkar ianya seseorang, mengingkari ianya seseorang. Nyang kon tapeugah kon. Fa in lam yaqdir, maka jika tidak sanggup ia, fayaskutu bilisanih, maka diam ia, ya, dengan lidahnya, wa yunkiru biqalbih, dan ingkar ia dengan hatinya. Taneuk bantah hase kalam nyang batil nyan. Ka kheueh taiem. Ha, lidah iem, até ingkar. Nyoe kon meunan dosa teuh. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu.